Babaeng tinagsina o pwersa iti Philippine National Police iti Siyudad Tibigan. Balaygi ang nakimeg dagiti dua a lalaki ang naglabsing iti Violence of PD 8166 as amended by Republic Act 8294. Wenno illegal possession of firearms and ammunition. Imuna ang nakimeg iti Managan a Renato Madriaga i Aldesa. 25 ti tawen na. Native iti barangay Anannam iti Ili, Abantay. Ngem agdamang nga agneeden iti barangay Arnap iti Met Ili asal Ildefonso. Sigon kadagiti kapulisan, agdama nga isaysayangkat iti agtultuloy da a checkpoint iti Barangay 1, partikular iti Quezon Avenue, aditan anaala kini Madriaga iti maysa nga homemade shotgun. Nabigbigmet iti nagmaneho iti motorsiklo ang nagluganan ni Madriaga, amanagan met iti Joel Madriaga i Alamar. 30 ket 4 ti tawen na, karubamet lang iti nagbalin a sospek. As 9:45 ada nakita da nga sumungsungad nga motor nga agpaamyanan. Along Quezon Avenue nga napaspas. So nga pinag-down na dito, i-check da no apay nga kastong na paspas na. Kaya di nagsarding da, di makinlikod nga backride jay motor. Dim sa ket nagpaigid jay anti shoulder. Sidag ti pagbasuran jay na panan na. Kaya nakita da di kito kakadwa tayo nga pulis nga at daigem na nga paltog nga siguro baka ibeling nang tata nga pamitigit ti kalsada diyan ti basura. So nga hindi nakita da dito inalada nga yung paltok kinumpis karda ket imbagada di kitay ang kwa rebeng nang maraming kanya na kasala kumari Miranda warning may kay kanya na jay. Si marunomit nga nakimeg iti maysa at Chief Tanod iti Barangay Pantay Daya iti metlang natakamat a syudad. Ani Loreto Dato i Dasalya ine mapulo ket maysa ti tawen na. Addaan ti asawa nakimeg ni Dato iti maysa a balay paginuman. Ang masarakan iti Barangay 8 partikular iti Medings Video Okay Bar. No kumpiskan nga rod ken ni Dato iti maysa nga kalibre 38 nga daan iti serial number a 73801. Iti metlaeng rabi at ganin datay tawag ti security dito'y Bigan Skills Training Institute nga i-report na dito Bigan City Police da nakita na dito yung timeding sa Video Okay Bar nga allegedly kada dapaltog na. So nga nagresponde ng sigida di dito'y kakadwa to'y nga alert team ket in plain view nakita dati sikat ti may isang nga tao. Hindi jay pinakatiliw da dito duwa nga dito awan iti may presentar da nga nyaman nga papeles di paltog wenno dati makunkunan nga lisensya na. Memory no kasta nag-verify na trata ti Bigan City Police J Fed Firearms and Explosive Division no adda papeles nga talaga dito nga paltog wenno awan. Ken awan met ti record da pa dito nga kasala kuma adda paltog da dito nga lisensyado wenno nadda di kitay napalpalabas nga so daket natilti di wandan ti illegal nga pinagikot iti paltog awan palaing. Dimet pinakipatpatang iti pwersa iti preskor ken ti maysa a suspek kandidato ditang napagamuan ken kuana akalkalpas iti duty na akas tanod idin tanapandan na ginom iti natakamat a Video Okay Bar. Palo lihat pos ko sir pas ti duty tagpalambis ko lagi kadong tamilum sa gesa tangan ber ko na sir so nakadang lang sir pa kuada ko sir pa pinsan lalay pila mati kaso na di kadwa mat di na may imbaga dira bikin kapitan ako inda giya ko ma bagda na ko balo ko na pangat kaso. Naipila nga rod iti kason kontra ken ni Madriaga ken Dato iti opisina iti City Prosecutor's Office ket kalpasan nan na iyakardan iti City Jail tapno dijay iti pakabaludan dan iti baet nga mad-adal iti kaso da. Ryan Pardo, Core TV News.